A muchos nos pasa esto. El gato, el doble gato, la cadena queda rozando y al rozar la cadena, obviamente cada que frenamos vamos a tener este sonidito. Entonces toca dejarla a un nivel, pero por muy nivelada que la dejes, nos pasa a algunos, no a todos, que hace este sonidito que es un poco molesto, y ya les voy a dar la solución. Bueno, aquí vamos a dar la solución. Esto es un tubito de manguera. Lo que vamos a hacer ahora es cortarlo con una tijera o un bisturí por la mitad. Y así nos va a quedar. Vamos a hacer dos perforaciones en la manguera. Perforamos en un lado y en otro lado porque vamos a poner unas abrazaderas para que lo agarre. Listo. Para perforar puedes hacerlo con un cautín. Yo tengo, pero no lo tengo a la mano, pues no lo voy a hacer así. Lo voy a hacer con un bisturí. Simplemente necesitamos hacer un corte arriba y otro corte abajo. Tratar de hacerlo a medio centímetro más o menos de la punta. Cortamos la partida por la mitad. Hacemos lo mismo en la misma distancia que hicimos la otra al otro lado. Hacemos acá la misma distancia, ya saben, más o menos a medio centímetro, 5 milímetros para lo que viene. Listo. Ahora tomamos una abrazadera, puede ser de este tamaño, después la cortas o puede ser pequeñas, aunque yo creo solamente me queda una grande y tengo dos pequeñas. En el momento no tengo más, pero voy a hacerlo una grande y dos pequeñas. Les voy a mostrar cómo. Entonces ahora voy a meterla por un lado, eso va a entrar, vamos a hacerla aquí así, abrimos un poco la abertura que hicimos y listo. Solo vamos a hacerlo hasta acá, porque para amarrarla, cuando hagamos el amarre lo vamos a hacer, pero ya cuando esté en el gato, para poder abrazar este otro pedazo, meterlo por este y de nuevo engancharla hasta la cabeza para que nos quede esta correa de seguridad, para que la cadena primero no pase por encima, porque si la cadena pasa por encima de la correa nos las va a reventar. Entonces la idea es que la cadena pase por la superficie de la manguera y esto por el lado contrario, el que pasa la cadena, para que no la vaya a reventar, y eso lo va a mantener seguro. Como solo tengo una correa grande, me quedan dos pequeñas. Entonces lo que voy a hacer es, porque necesito que sea más larguito, entonces voy a hacer el mismo proceso por este lado, y como ven la diferencia, una corta y otra larga, entonces simplemente meto esta para alargarla. Listo. Eso igual va a quedar muy resistente, igual tampoco es que vaya a quedar tan apretado, porque simplemente va a deslizar la cadena por encima, no es algo que va a hacer presión ni fuerza. Vamos a marcar la zona donde pega la cadena. Yo tengo un marcador, lo haré con este marcador y hasta aquí. Listo, porque solamente va a pegar este lado, pero lo que vamos a hacer, lo que vamos a poner va a ser de este largor, para que si salta la cadena no se corra para allá o para acá e interrumpa. Listo. Pues ahora
Tomamos el tubo ya con las abrazaderas de un solo lado puestas. Vamos a abrazar el gato con la manguera. Listo. Las abrazaderas quedan hacia allá. Okay. Así debe quedar. Lo que vamos a hacer es, por el otro orificio que le hicimos a la manguera, vamos a pasar la abrazadera. Entonces así ya lo tengo, ¿cierto? Eso no importa, lo estoy usando porque como tengo dos pequeñas, no tengo una grande. Si fuera una grande no tendría la necesidad. Y ahora lo que vamos a hacer es devolver esta, que nos pueda pegar con la otra, con la cabeza de la otra como tal. Listo. Si ves que no te dio el lado, simplemente la volteas, como me pasó a mí, y la pasamos por aquí y la ajustamos. Listo, eso es simplemente para que la sostenga, no es ni siquiera hay que hacerle mucha presión, simplemente que quede sostenida y que la puedas girar, porque puede que te cambie la posición de la cadena al subir el gato, entonces simplemente la corres y listo. Vamos con la otra. Ya saben que buscamos por el agujero diferente que le hicimos, el corte con bisturí o con cautín, como tú quieras hacerlo. Listo. Y ahora buscamos la otra punta para hacerlo. Para que te enamores. Es cuestión de tiempo. Y mentes abiertas. Un poco de tensión y listo. Eso es lo que estamos buscando. Ya simplemente cortamos el excedente, mismo acá, y aquí ya nos quedaría el protector de sonido para el gato. Con estilo, papi. Ese roce de cintura. Listo. Ya lo tenemos, lo que tenemos que hacer es subirlo y mirar cómo pega con la cadena. Lo que les dije, que no hay que usarlo mucho para poder moverlo, simplemente lo corro más hacia arriba, más hacia un lado, perdón, y así nos queda. Entonces ya no nos va a hacer sonido como tal. Aquí está la prueba. ¿Ven? Ahí reduce el sonido a un 90%. Y eso es todo. Espero que les haya gustado este video y les haya sido muy útil.